non si esce adesso no non usciamo adesso no perché vuoi uscire? Nick sei appena uscito non posso farti stare fuori Nick sei appena uscito ancora no non è come dici tu non è come dici tu ma ma sei buono sta giocato la mettete a giocare sta là vedi va qua con le rotte madonna la vespa sta mettita in moto che c'è? buono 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 buono